Kaisa kuuleb. Siin sinu taskusõbrannad, kes on sinu jaoks igal pool olemas, et anda nõu ja arutleda teemadel, mis meid kõiki ühel või teisel viisil puudutavad. Tere kõigile taskusõbrannadele! Tšau, tšau! No nii, Kaisa. Paned mind kohe rääkima? No, ma mõtlesin, et naljakas oleks. Põhimõtteliselt alati me tahame, eks ju, et te pööraksite tähelepanu oma nii-öelda headele väikestele momentidele oma nädalas, selle tõttu ka need kõrg- ja madal hetked meie podcastis väike meeldetuletus, eks ju. Aga ütlen teile ausalt, et mul on ainult madal hetked praegu. Nagu ma võiks teile öelda, et mingi, oh my god, jaa, tegin TikToki retsepti ja nagu it worked, aga nagu kõik on nii madalad asjad praegu, ma ei suuda tunda rõõmu sellest, et mingi TikToki kuradi retsept siin õnnestus. Nagu I'm so sorry. Ma tean seda tunnet. Ja ma ei taha teile valetada ka mingi, et ma olen õnnelik sulle. Ei, ma ei tunne sellest hetkel rõõmu. Ja. Nii et ma räägin siis ainult oma madalpunkti. Räägi, mis sul halvasti on. Ühe nendest, sest et neid on palju. Mul oli nimekiri madalpunktidest see nädal. Nagu mul on muidu madal ja kõrgpunktid. Ja sinna nimekirja kogunes ainult madalaid asju. See on lihtsalt see, kus kõik hakkab minema järjest mingi valesti. Ja teil me ei soovita keskenduda nendele madalhetkele, et meie räägime neid just seetõttu, et te teaksite, et meil ainult kõik ei ole kui äge ja lilleline, aga et teie, ma arvan, ei ole vaja hakata üldse neid kuskil üles kirjutama ega meelde tuletama, et pigem kui üldse midagi, siis ainult neid häid asju. Jah. Madal hetk siis, kui te seda kuulete, on suht juba veebruari lõpp, mis tähendab, et mina tegelikult olen USA-s juba see aeg, muide. Ja. Et me salvestame väga palju aega ette selle episoodi praegu. Ja. Aga sinna läinud ma veel ei ole praegusel ajahetkel. Nii. Ja mina planeerin seda reisi. Ja see on siis work and pleasure kind of moment. Ja me lähme sinna niimoodi, et ma poole ajast olen Leoga kahekesi. See on siis nagu tantsimise eesmärgil. Ja siis teisel poolel ühineb meiega Janette. Ja kui Janette meiega ühineb, siis ma ütlekski, et see ongi rohkem nagu work and pleasure, et enne seda on ainult work. Ja väga raske on planeerida reisi, kui kõik inimesed majanduslikult ei ole samal tasemel. Ei hakka ütlema, kes kus, mis ja kes on kus, aga mingid need reisiotsused, nagu mul on pandud budgetid mingiteks ööbimisteks, transpordiks, no igasugused asjad. Ja näiteks mingid ööbimisvalikud, mida mina tahaks teha, ma ei saa neid teha, sest et ma tean, et kõigil ei ole võimalik seda sama valikut, nagu et jaa, maksame selle summa. Et nagu kuna vahe mõndadel ööbimistel on niimoodi, et näiteks põhimõtteliselt poole võrra, et üks on poole võrra kallim kui teine, siis ilmselt me peame võtma selle poole võrra soodsama. Lihtsalt sellepärast, et nii lihtsalt on mõnel inimesele ainuke võimalus. Ja sellega siis nii-öelda kind of nagu see puhkuse osa ja nagu see lõbu osa selles reisis minu jaoks nagu tuleb alla. Nagu ikkagi see on väga äge ja ma nagu ärge saage valesti aru, et ma olen ikkagi väga õnnelik, et ma sinna lähen ja ma nagu vahet pole, kus ma ööbin, nagu ma oleks ikka õnnelik, et ma nagu olen seal. Aga kui võib-olla ikkagi... sa taotled teatavas nagu mugavusaspektis siis selle võrra. Ja see on natukene nagu raske. Jah, et mina olen saanud viimaste aastatega aru ka sellest, et me oleme lihtsalt jõudnud ka sinna vanusesse, kus me oleme aina rohkem nõus maksma oma mugavuse eest. Et kunagi oligi täitsa savi, kus magad, kus oled lihtsalt, et saaks minna. Ja ega mingil määral tänase päevani, et alati tunned rõõmu sellest, kui saad midagi uut kogeda. Aga ei saa salata, et teeb paremaks need reisid, kui sul on mugav ja mõnus olla. Ja kui sa tead, et sul endal oleks võimalus tegelikult seda reisi mugavamalt nii-öelda ette võtta. Ehk siis ma tean mingi first world problems ja nagu vähemalt saad kuskile minna, ma juba tean neid kommentaare, mis siit tuleb, nii et I get it. Aga see on ikkagi mure, millega sa praegu seisad silmitsi, nii et nii on. Igal ühel meil on elus omad mured.
probleem ja lahendus selles mõttes ma saan aru, lihtsalt kahju, et see lahendus ei ole siuke, mida mina ette kujutaks. Jah. Okei. Tahad sa midagi veel kuulda? Ei taha, ärme nüüd lasku, päriselt ma nagu ma võiks selle terve nimekirja võtta lahti ja nagu mingid väikesed asjad on siin ka. Okei, ühesõnaga ma ei taha seda nimekirja lahti võtta. Ma juba nägin neid asju ja see jälle tegi mind veits nagu tõsta meie meeleolu nüüd. Minu madal hetk on kuskilt välja imetud suhteliselt. Tore vähemalt, et sinul elus kõik hästi on. Ei kas nüüd seda, mul on lihtsalt väga siuke paigalseis praegu. Ma selle üle otseselt ei nurise, vahepeal on tore. Ehk siis mul lihtsalt üleüldiselt väga palju ei toimu. Aga viimasel jalapäeval me juba saame aru, kuhu see läheb, ma räägin jõusaarist. Nii, ma ütleks rohkem isegi tuharapäev. Nii, tuharapäeval mõtlesin, et tahaks nagu vahelduse mõttes mingisugust harjutust, mida ma ei ole pikalt teinud. Et mul on muidu üsna sarnane kogu aeg see tuharapäev. Ja mina pean ütlema, pole väga ammu teinud kükke. Seal on ka põhjus, muidu tihtipeale kükid on ju nii tavaline osa siuksest jalatuharapäevast. Minul ei ole pikalt olnud, sest et mul hakkas mingi hetk alaselg tunda andma, kui ma tegin kükke. Mul on üldse selg siuke natuke nõrgakene ja siis ma ei saanud kuidagi seda paika, seda ma ei tea, kas siis tehnikat ja siis ma jätsin lihtsalt mingi aeg selle üldse täiesti välja. Nüüd mõtlesin, et kerge raskusega proovin uuesti. Ja ma ei ole nii ammu teinud, et kui mitte madalale ma läksin, oli ausalt öeldes naljakas. Ma mõtlesin, et kui nagu keegi Aga tegid vabaraskusega või tegid Smithiga? Ei teinud Smithiga, vabaraskusega. Vaat neid ma skipin, ma ei viitsi enam vabaraskusega seal kükitada. Vot, ma mõtlesin just, et proovin nagu seda viisi ja lihtsalt ei saanud madalamale. Lihtsalt ei läinud. Ma mõtlesin, täiesti. Niimoodi, et ei lähe. Et ma ei ole nii ammu sellist liikumist üldse teinudki, keha pole harjunud ja ma mõtlesin, et ma siis nüüd vähemalt ma tean seda ja siis ma võib-olla proovingi need kükid tagasi tuua ja mida rohkem ma proovin, ikka siukse pigem kergema raskusega praegu, siis äkki läheb paremaks. Vast ikka läheb, see on ikka harjumuse asi, aga samas kas sulle meeldib see harjutus või sa tunned, et see andis sulle mingit nagu ekstra tulemust, mida mõni muu harjutus ei anna? Selles suhtes, et kuna ta oli midagi teistsugust, siis ma tundsin küll rohkem oma jalgu ja tuharat peale seda järgmine ja ülejärgmine päev. Aga see on siukene, et ma ei tea, ega ma vastada ikkagi igale jalapäevale ei hakka panema. Ma olen küll mingid asjad, mis ma tean näiteks, et mingi harjutus, mis näiteks targetib või nii-öelda siis on suunatud samale lihasgrupile, mis näiteks kükid, siis ma lihtsalt teen neid. Ma ei viitsi. Ma arvan ka, et tegelikult minuga ei juhtuks mitte midagi, kui ma ei teekski ka neid kükke. Aga väike siis challenge endale. Ja. Mugavussoonist välja. Just. Nii et see oli mu madal hetk ja mul ikkagi mingisugune kõrghetk siin on ka. Nii et selleks on see, et ma võtsin ennast kokku, pildistasin üles mõned ilutooted, mis mul on seisma jäänud või mis ma valesti ostsin ja panin jagasse müüki. Ja minu õnneks enamus nendest läksid kohe väga kiiresti ära ka. Nii et sain jälle natuke ruumi juurde, sain lahti asjadest, mida mul vaja ei ole. Ja natuke ka raha tagasi, et siis osta need asjad, mis sobivad. Just. Nüüd mul ongi siukene asi nüüd, et seal jagas keegi müüb ühte parfüümi, mida ma olen mõnda aega tahtnud. Mis parfüüm see on siis? The Matcha 6626, mingi number on seal lõpus. The Matcha midagi. Väga hea parfüüm, sõbranna peal kunagi tundsin ja hakkas väga meeldima. Ja ühesõnaga keegi müüb jagas seda 60 või 50 euri soodsamalt, kui see Crème de la Crème'is on. Aga see on ühesõnaga avatud, mingi paar korda lastud, kõik karbiga tuleks ja bla bla bla. Ja siis ma mõtlesin, et kas ma nüüd teen niimoodi, et
kui mulle laekub sinna jagakontole kõik see raha nende iluasjadest, mis ma maha müüsin, kas ma siis selle rahaga äkki ostangi selle parfüümi endale? Ma ei tea, ma ei ole suutnud ära otsustada. Aga oled lasknud seda endale peale ka nagu crème de la crème'is või? Ma ise endale ei ole peale lasknud. Äkki peaksid seda ühe korra enne tegema? Igaks juhuks. Kui see on seal müügil? Lihtsalt nad on kallid lõhnad. Ja pärast sinu naha peal sulle ei meeldi selle. See on võimalus. Nii et võib-olla ma peaks. Mul ei ole veel kõikidelt laekunud see raha ka, nii et mul praegu veel seda päris koos seal ei ole. Nii et võib-olla tõesti ma mõtlesin nagu nii homme, et äkki lähen poodidesse, et siis ma käin sealt crème de la crème'ist läbi, lasen endale kuskile naha peale, vaatan, kuidas on. Ma arvan, taas nad lasevad siia, lased kuskile riide peale ka, et sa tunned vaata igalt poolt nagu, et kuidas on. See on täitsa mõte, jah. Meil on suur ja väike teadaanne. Alustame suurest. Kui sul ei ole veel naistepäevaks plaane, siis meil toimub naistepäeva vestlusõhtu Victoria Old Galeriis. Piletid on saadaval Fientas, nii et tule 8. märtsil kell 19.00 ja veeda meiega üks tore õhtu. Lisainfot leiad meie Instagramist @taskusobrannad. Ja väiksem teadanne on see, et kõikide Instagrami kommenteerijate vahel läheb meil veebruarikuus loosi 140 € väärtuses Medironi ilutooteid. Mine ja loe täpsemalt reeglite kohta meie Instagramist @taskusobrannad selle pildi alt, kus ma armunud pilguga Kaisat vaatan. Enne kui me lähme tänase teema juurde, ma tean, et sa olid juba valmis ütlema seda, aga me oleme unustanud mitmed episoodid rääkida teile mitmest asjast, aga üritame saamalt ühe saada purki. Et need loosid, need igakuised loosid, mis meil on, et sa ei unustaks osaleda, kõik detailid on seekord Instagramis, järgmine kuu on YouTube'is. Ja me paneme sotsiaalmeediasse ka pildi üles, aga eks see hakkab niimoodi nagu varieeruma. Ja, et üks kuu Instagramis, üks kuu YouTube'is, aga pildi loosi kohta leiad alati meie Instagramist @taskusobrannad. Ja info siis, et kus, mis, mida tegema pead. Ütleme kohe midagi rasket seal ei ole ka mingeid klassikalisi ilmselt tingimusi, mis me oleme harjunud loosidega. Ei pea hakkama kedagi teist jälgima ja nii edasi. Nii et mine vaata sealt, meil on päris head auhinnad ja tõesti võitmine ei ole üldse keeruline. Ja iga kuu on erinevat liiki auhind. Nii et mina olen küll väga põnevil. Ja täiega, et seda me nüüd hakkamegi siis igakuiselt tegema. Praegu veebruar on meie esimene kuu. Okei. Lõpuks öeldud. Jah, tõesti. Aga täna meil on midagi sellist natuke mängulist, et meil on erinevad stsenaariumid. Me kujutame ette siis erinevaid stsenaariume ja kuidas me nendes käituksime. Ma teen algust äkki. No tee. Ehk siis võtan esimeseks, et mis oleks, kui sa saaksid elada igavesti, aga kõik sinu lähedased vananeksid ja lahkuksid normaalsel viisil. Kas sa tahaksid sellist elu ja kuidas elaksid igavikuga? Ütlen teile kohe, kui mu elukaaslane oli siin nüüd reisil, siis mul Netflixis tuli ette Twilighti saaga. Ja ütlen teile ausalt, kui see oli teema kunagi, kui me noored olime, siis see ei tõmmanud mind absoluutselt vaatama. Mingi bad acting, eks ta praegu oli ka veel halvem. Aga midagi muus ütles, et vaataks selle siis ära uuesti. Ja seal on ju ka täpselt see teema, see Bella, siis see peategelane. Et ta on ka selle otsuse ees, et vampiiriks hakata või mitte, ehk siis kas igavene elu või mitte. Ja ta teeb seda, sest ta tahab olla üks oma selle armastatuga koos, kes ei vanane kunagi, aga et tema karda, või nagu Bella ei taha mingi vana inimesena olla temaga koos, sest et see kutt on ju noor ja blablabla, ühesõnaga. Ja siis nad kõik ütlevad talle, et kas sa ikka saad aru, et kui sa selleks vampiiriks hakkad, et siis sa ei saa mitte kunagi enam oma ema-isa näha, oma sõpru näha, sest et nad ei saa teada, et nagu sa oled vampiir, nagu this is not okay. Ehk siis minu esimene küsimus, mul on vaja täiendavat küsimus sellele küsimusele. Kas nad teavad, et ma elan igavesti või see on ikkagi siuke peidetud asi, et see on nagu realistlik olukord, et kui nagu see Adelaide time, et kas, kui keegi saab teada, siis minust saab mingi katseprojekt või nagu mingi science project. Ehk siis, et kas nad teavad seda esiteks või mitte, et ma elan igavesti. Teeme niimoodi, et nad teavad seda ja sinust ei saa science projekti mingisugusel viisil. Okei. Siis
kas see nüüd, kuidas ma tuleks toime või kas ma tahaks seda või nagu... No ütle kõigepealt, kas sa tahaks seda? Ma arvan, et ma ei taha. Samas ma olen mõelnud, et päris äge oleks, kui sa näed selline välja, nagu sa praegu oled ja sa elad niimoodi näiteks oletame 300 aastat, et meie keskmine eluiga sellise välimusega oleks 300 aastat. Ma tahaks küll kogeda neid erinevaid ajaperioode. Erinevaid asju proovida, siis ei ole see, et ma pean valima mingi ühe, sest et aega on üürike, vaid siis sa saadki lihtsalt. Teed ühe elu bachata tantsijana, nii-öelda ühe elu. Ja siis järgmised 100 aastat teed üldse mingi, ma ei tea, hipi elustiil, et olen backpacker ja I don't know, nagu ükskõik mida. Ja siis sul on nagu nii palju aega tegelikult spetsialiseeruda millelegi. Võib-olla saad mingisuguseks maailmakuulsaks kokaks, sest et sul on lihtsalt nii palju aega võtta, et nagu täiesti süvitsi minna. Ja mingi eri ajastute asju mingi merge'ida kokku, et nagu idee on ju, see tundub nii lõputu. Ehk siis nagu selles kontekstis ma tahaks lihtsalt pikemat eluiga, aga ma arvan, et tegelikult see, et sa nagu mitte kunagi, sa tead, et ei tule kunagi lõppu, äkki see on kurb pigem, et sa ei naudi rohkem oma elu. Kui palju sa pead tegelikult leina läbi elama, sest tavaline inimene ikkagi peab ka, on ju, aga siis see lõpeb mingi hetk, aga siis sa pead nagu uuesti ja uuesti, et eriti, ütleme, kui su praeguse elu vanemad, elukaaslane surevad ära, sõbrannad kõik, siis juba see kohutav, on ju, ja mõtle, kui sa nüüd siis lood uued suhted, aga need inimesed ka üks päev kõik surevad. Aga võib-olla, kui sa elad nagu, kui nii, ma elan igavesti, äkki ma siis õpin toime tulema leinaga või äkki juhtub üldse nii, et minust saab nii-öelda emotionally unavailable person ja ma ei lase inimesi absoluutselt, et ma ei tekitagi mingeid siukeseid nagu tähendusväärseid suhteid enda elus. Ehk siis kas ma olen üksik terve elu põhimõtteliselt või... Aga see on ju jube kurb. See on ju päris kurb üldse. Me ei taha tegelikult üksinda olla. Jah, me oleme ikkagi loodud karjaloomadeks. Jah. Ehk siis sul võib-olla kaob teises mõttes nagu elu isu. Äkki siis inimlikkus kaobki ära nagu minus. Jah. Et ma oletaks et ma arvan, et äkki ma nagu, kui see juhtuks minuga praeguses elus, siis ma vist graviteeriks või nagu mind tõmbuks nagu sinna poole, et ma ilmselt lihtsalt oleks nagu mingi, ma ei loogi mingeid tähtsaid suhteid, ma ei armugi ja mis iganes. Ja siis see lõpeb vist sellega, et tõesti, et sul lõpuks ei olegi elu isu, mille nimel sa elad siis. Jah. Äkki ma võtaks elu eesmärgist lihtsalt ülirikkaks saada. Jah. Aga siis nagu, et kas see siis toob rõõmu? Ma ei tea. Pole olnud kunagi seal, et ma oleks ülirikas. Ülirikas ei ole olnud. Jah. Mingi, ma ei tea, 500 milli on sul mingi pangakontol ja happy life. Aga happy life'iks on ikkagi vist vaja rohkem kui ainult raha ju. Ma ei tea ju, pole olnud kunagi selles. Ma arvaks, et inimsuhted ikkagi... Aga vaata, kui keerulised need inimsuhted praegu siin minu elus on. No jah, seda ka muidugi, aga samas nad toovad värvi su ellu. No vahel kas ta toob muidugi pigem musta, aga kas ma tahan seda musta värvi? Mõtle, kui palju ka, ma ei tea, mis me selleks rõõmsaks värviks, paneme roosa ikka. No paneme roosa muidugi. Mõtle, kui palju ka roosat on sinu elus. Just eilne päev ikkagi oli roosa. Absoluutselt, aga seda pakub mulle ainult mingi 2-3 inimest mu elus. Et nagu selles mõttes, et kas, ja siis ma vist elaks seda surma eriti läbi, kui nagu need inimesed ära surevad. Et ühesõnaga ilmselt ma vist ei saaks hakkama selle igavese eluga. Aga ma mõtlen seda, et kui ma olen see, et elan igavesti, kas ma saan ennast ära tappa? Aga sa elad igavesti, sa ei saa surra ju. Et üldse ei saa siis, kui ma ise ka tahan, üldse kunagi ei saa. Mitte. You don't die. Seda ma vist ei taha ikkagi. Ma vist ei taha. See tundub liiga lõputu ja me tegelikult inimestena ei kujuta ette, mis asi on lõputu. Ja ma kardan, et ma ei taha näha seda, mis toimub siin maakera peal 500 aasta pärast näiteks. Jah, äkki seda ei olegi. Oota, aga kui maakera lendab õhku, tuleb mingi uus meteoriit, mis nagu nende dinosaurustega tuli. Mis minust siis saab? Ikka oled elus. Kuidas ma olen elus? Kas mul ei ole hapnikku vaja või mingit vett aga või? Aga kas see nüüd tähendab siis seda, et see nagu isegi mingi dinosaurus lömastab su ära, sa ikka ei sure või? Ma ei tea, ma ei saa aru. Otsa, sa ikka ei sure või? I don't know. Ma ei tea, kuidas näiteks nende vampiirifilmides, kuidas nad mõelnud seda on. Seal need vampiirid vist on hästi tugevad ja mingid kiired ja mingid, et aga lömastada saab sind ikka ju. Oota, vampiiripäevikutes vist oli see, et nad lihtsalt kasvatavad tagasi selle tüki. Aga nagu, kui sa oled tervenisti tükid. No siis sa ikka kasvad, sa regenereerid uuesti ennast.
ma ütlen, seal on nii palju asju that don't make sense. Jah. Ühesõnaga, mina kaldun arvan, et ma üldse ei valikski seda elu. Jah. Jah. Okei, võtame minu oma. Issand jumal. Mul oli kohe niisugune eksistentsiaalne. No okei, teeme siis sellise asja. No nii. Kas sa alustasid ka, mis oleks või? Jah. Okei. Mis oleks, kui sa oleks saanud lapse 18-aastaselt? Kuidas oleks su elu muutunud ja milline oleks su elu sinu arust praegu? Selles suhtes ma natuke isegi suudan seda võib-olla paremini ette kujutada kui näiteks sina, sest et mul on õde, kes sündis siis, kui ma olin 18. Ehk siis mul olekski praegu 10-aastane laps. Nii nagu mu väike õde. Oi, jumal küll. Selles suhtes ikkagi ma olen väga rahul. Mul ei ole praegu 10-aastast last, sest et kindlasti see oleks seadnud päris palju piiranguid. Absoluutselt saab elus palju teha, kui ka noorelt laps saada, aga kindlasti on see keerulisem. See hääl järsku lahkus ära. Aga mis oleks? No mis oleks? Kas sa arvad, et me oleks sõbrad või kas sa arvad, et sa teeks seda tööd, mis sa praegu teed või kas me teeks üldse taskusõbrannasid, kui sul oleks see 10-aastane laps? Ei, ilmselt mitte. Sest et siis oleks ju, kõik oleks teisiti läinud. Ma ei tea, kuidas ma isegi, kuidas või millal ma gümnaasiumi lõpetanud oleks, sest et 18 siis ma käisin veel gümnaasiumis. Kas üldse ülikooli oleks läinud? Jah, just, et see on ka küsimus. Ma tahaks arvata, et gümnaasiumi ma oleks lõpetanud ja ma tahaks arvata tegelikult ka seda, et ma oleks ülikooli läinud. Lihtsalt see oleks võib-olla lükkunud edasi, et laps oleks natuke vanem. Kuna ma ei tea, minu peas on nagu juba noorena alati oli nagu see teekond, et ma lähen ülikooli, et ma muidugi ei oska ennast päris sinna panna, et kui sinna vahel oleks see laps tulnud, kas siis see mõte siin oleks see täpselt samamoodi olnud, ega ma seda ei oska nagu näha, aga teades oma sihukest sihikindlust ja mõnevõrra põikpäisust, siis ma kaldun arvama, et see mõte ikkagi oleks seal olnud. Aga jah, ma oleks hiljem läinud, seega me oleks sinuga olnud nagu täiesti elu erinevates faasides, eri aegadel. Ja ma arvan, et me poleks niimoodi nagu kokku jõudnud. Sest et me jah, näiteks poleks koolis käinud samal ajal, meil poleks ühtinud need mingisugused teemad ja mingid nagu ja see, kas ma oleks sotsiaalmeediani jõudnud, praegu mind ütleme, kõige suurem faktor selle juures oli, ma ütleks ise see, et ma läksin sinna Nix Cosmeticsisse tööle ja hakkasin neid meigipilte panema. No ma ei oska öelda, mis tööd ma oleks ju siis üldse teinud. Ma mõtlen, et kui sa, siin ma ei täpsustanud seda esiteks, kui sa oled 18, siis kas sa oleks sul lapse isaga koos? Vaata, nüüd on see, et kui me võtame selle, et kellega sa olid 18-aastaselt koos, siis võiks arvata sinna stsenaariumis lihtsalt, et sa oleks üksik ema praegu. No võib-olla jah. Nii. Ja siis ma mõtlen, et sa ei valiks sotsiaalmeedia tööd, sest et mul on tunne, et sina emana paneks lapse vajadused ikkagi enne enda omi. Ja sotsiaalmeedia töö on ebastabiilne. Sellega sa ei paku lapsele stabiilsust. Ja. Nii et võib-olla see oleks isegi seda teed praegu, võib-olla hiljem. Et kui see laps ongi nüüd 10, võib-olla nüüd sa oleks hakanud vaatama seda sinna poole. Aga ma arvan, et nagu... No oleneb ka sellest, et kas ma vahepeal leian ikkagi mingi kaaslase endale, kes võib-olla pakub ka mingisugust seda stabiilsust ja turvatunnet. Ja siis võib-olla ikkagi ma oleks saanud seda ka natuke varasemalt juba siis avastada seda sotsiaalmeedia maailmaga. No seal on nii palju faktoreid, mis mõjutavad. Et ega ma tõesti ei tea, kus ma oleks täna. Aga mõnes mõttes tegelikult oleks päris nunnu, kui oleks 10-aastane laps ju. Ma ei kujutaks ette, et sul siin 10-aastane laps praegu oleks. No ma loodaks, et ta siin ühetoalises siis ei oleks, aga... Nojah, võib-olla nagu sul oleks teine elukaaslane ja siis ühesõnaga täiesti crazy, kui see oleks nagu see olukord praegu. Väga crazy. Jah, samas nagu et emaks olen ma alati tahtnud saada, et sellega see läheks kokku, siis ma olekski ema juba. Aga elu oleks kindlasti väga teistmoodi. Kindlasti väga teistmoodi. Selles ma ei kahtle. Mis oleks, kui sa saaksid ükskõik millist keelt maailmas täiesti soravalt rääkida, aga ainult ühte keelt, mis ei ole sinu emakeel, millise keele valiksid ja kuidas see su elu muudaks? Endiselt
mina ütlen, et inglise keel on see number one keel, mis peab oskama ja sellega sa saad igal pool hakkama. Aga seda ma räägin soravalt. Nii et nagu ja sa lööd, mis ei ole mu emakeel. Aga siis mul on ikkagi oma emakeel ka seal kõrval. Jah, oma emakeel on seal kõrval lihtsalt ja see on nagu puutumatu. Okei, aga kuna ma juba tean, milline mu elu on, kui ma räägin seda inglise keelt nii-öelda soravalt, siis äkki ma pean valima midagi muud. Okei, siis ma võtaksin hispaania keele. Okei. Ja kuidas see sinu elu, sa arvad, et muudaks või kas midagi oleks teisiti? Ütleme, et sa alates 18-aastaselt oskad seda hispaania keelt täiesti soravalt. Ma arvan, et hispaania keelega, ma ei tea, kas see mu elu muudaks. Sest et minu valikud, see praegu toetaks täiega mu valikud ja võib-olla ma oleks isegi jõudnud nende valikuteni, näiteks oletame siis oma tantsulise karjäärini palju varem. Et ma oletan, et kui ma nagu oskan hispaania keelt, siis ma tahan ka selles keskkonnas olla, mis mind ümbritseb nagu selle keelega. Ehk siis ma oleksin läinud kuskile Barcelonasse või Madriidi või Sevillasse või kuhugi nagu Hispaania linna. Ja võib-olla siis aga samas võib-olla siis ma ei oleks üldse oma elukaaslasegagi praegu koos või samas 18-aastaselt ma hakkan oskama seda keelt, siis ma oleks oma elukaaslasega koos ja ilmselt oleks muga isegi kaasa sinna tulnud. Nii et võib-olla, kui ma oskaks soravalt hispaania keelt, äkki on variant, et ma elaks üldse Hispaanias praegu. Äkki on variant, et ma nagu hispaania keelega, äkki ma tegeleks mingi tõlkimisasjaga ka. Siuke side hustle väike. Väike side hustle, täpselt. Et see võiks ka nagu variant olla. Aga väga kardinaalselt ma ei näe, et see mu elu muudaks. Jah, sest ütleme Eesti, inglise, see on hästi tavaline, et inimesed oskavad nii eesti keelt kui inglise keelt, ütleme, kui me eestlastest räägime. Aga Eesti, Hispaania on natuke vähem tavaline, seega seal tundub see nagu suurem võimalus, et sa saaksid mingi tõlketöö koha või nagu, et... Ma mõtleks seda, et võib-olla kui ma oleksin kolinud, oletame, et ma õppisin selgeks selle keele ja ma tahan ümbritsetud olla sellest, me lähme Tanniga Hispaaniasse, siis üks asi, mis mu elus oleks täiesti teistmoodi, oleks see, et ilmselt ma ei teaks Janetet, sest meie Janetega tutvusime ju palju hiljem, aasta oli siis 2021. Kuigi oleneb, millal sa sinna kolinud oleks, sest et tegelikult ka meie, me käisime samas klassis, aga ega me siis ei suhelnud. No jah, siis me ka ei teaks üksteist ilmselt. Läinud, siis me ei teakski üksteist. Jah, taskusõbrannasid ei oleks. Issand, vaata, kui paljud eluotsused tähendaks seda, et meil ei oleks seda podcasti. Täiesti crazy. Elus ikkagi iga väike nüanss loeb ja viib sind sinna, kus sa oled. Jah. Ühesõnaga, vau. Minu kord küsida sinult, jah. Ma mõtlen, millist võtta. Mul on tegelikult võetud ka üks siukene fun utoopiline asi, mis ei ole absoluutselt päris eluga nagu, see on rohkem siuke fantaasia. Aga ma ei tea, kas ma küsin selle siia vahele või ma küsin hoopis midagi muud siia vahele, sest mul on paar toredat veel. No nii. Okei. Kõitu korises siin. Okei, võtame ikka midagi päris elust. No nii. Mis oleks, kui su parim sõbranna hakkaks käima su eksiga? Kas see muudaks teie sõprust? Esiteks, ma ei kujuta seda kohe absoluutselt ette. Aga oletame, et see juhtub. No oletame siis, et sina. Oh my god, seda ma ei kujuta absoluutselt ette. Ma oleks võtnud Laura, sest ta on nagu see vallaline sõbranna. Okei, võtame Laura. Ja, et äkki ta nagu juhtus kokku nüüd su eksiga. Sest mina olen Tanniga koos. Okei, sind siis ei pane tanki. Aga Lauraga ma ei kujutaks ka, et ma tean, mis ta mõtleb temast. Aga oletame, et su eks suudab ta mõtted täiesti ümber lükata. Nagu ta on mingi, et oh my god, et miks ma mitte kunagi ei näinud, et sa oled nii imeline mees. Oletame. Ja et nad on nüüd koos. Nad on nüüd mis koos. Mis oleks siis, kui... Ma ei tea, see oleks väga ebamugav olukord minu jaoks. Väga-väga ebamugav. Ma loodaks väga, et
Laura enne üldse äraarmumist räägiks minuga, et mingi suhtlus on seal, et mis ma sellest arvan, ma tegelikult tahaks, et see oleks niimoodi üldse. Aga oled, nagu ja siis ma saaks öelda, et tegelikult mulle see ei sobi. Aga no kui see on juba siin nad on juba juhtunud. Sa ei teadnud. Saad teada, et nad on koos. Ma ei tea, no eks ma ju kui inimesed on üksteist leidnud, ega siis mingi aeg peab sellega leppima, aga mul läheks kindlasti selleks aega palju. Sest et nagu kui ma olin 10 aastat inimesega koos, et siis ma ei taha ette kujutada igasuguseid asju, mida nad teevad ja üldsegist see oleks väga veider mu jaoks, ehk siis ma väldiksin kindlasti pikka aega selliseid olukordi, kus me kõik koos peaksime nagu ühes seltskonnas olema ja ma ka paluksin Laural mitte mulle detaile nende suhtest rääkida. Aga kas sa arvad, et teie sõprus jääks samaks või sa väldiks ka Laurat või nagu Sorry, Laura. Sorry, Laura. Reaalselt nagu lihtsalt. Aga no Laura on mulle väga kallis ja oluline, ehk siis ma nagu üritaks teha enda poolt võimalikult palju, et see sõprus ei katkeks, aga kindlasti see sõprus muutuks, sellepärast, et me ei saaks ühest suurest osast tema elust vähemalt mõnda aega kohe kindlasti rääkida. Ja, et ei saaks arutada, oh my god, ta tegi seda ja seda. Aga selle ma teeks ka väga selgeks, et ma ütlekski kohe, et tead, neid asju sa pead teiste sõbrannadega rääkima, neid meie sinuga lihtsalt ei saa arutada. Jah. Ma ei kujutaks ette seda olukorda, ütlen ausalt, aga see tundus huvitav asi, mida küsida. Ja. Sest et ma tean, et see on mingi siuke filmilik stsenaarium. Ja Reddit story'des ja seal on siukseid asju. Palju. Ja tundub, et inimestel elus juhtub seda. Jah. No, mõnevõrra on su elus nagu natuke sellist olukorda olnud, aga no paneme selle praegu nüüd siis siia praegusesse ajahetke elus. Okei, no lasen tulla. Mis oleks, kui sa saaksid oma unistuste töökoha, aga see tähendaks, et peaksid elama teises riigis täiesti üksi järgmised 5 aastat ilma, et saaksid oma sõpru ja peret külastada. Kas võtaksid töökoha vastu? Kui me vaatame seda praeguses ajahetkes, praegust olukordadega, siis ma ei võtaks seda vastu. Kui sa oleks seda küsinud mult aasta tagasi, siis ma oleks võtnud selle vastu. Ma mõtleks nagu 5 aastat, okei. Samas, tegelikult ma ei tea. 5 aastat on päris 5 aastat on väga pikk aeg. Kui ma mõtlen oma elukaaslasele, ta jää elu sees mind 5 aasta inimene ootab ära ja ta ootaks aasta ära, aga 5 aastat. See on nii suur osa elust tegelikult. On ja see tähendaks seda, et ma siis võtan selle otsuse, et 5 aastat ilmselt sa võid elada elu nagu vallaline ja ma peaks lootma sellele, et ta ei leia kedagi teist. Aga see on nagu loll lootus. Aga sa arvad, et sa ise ei leiaks kedagi teist? Ma ei tea. Ei tea, mis selle 5 aasta ma tunnen, point on lihtsalt selles, et selle 5 aasta jooksul vaadates minuga, kuidas ma praegu olen, sellele kõigega nagu, kuidas ma handlin seda olukorda, siis ma julgen öelda, et ma ilmselt ei leiaks kedagi. Sest et ma olen nagu, kui ma olen fokusseeritud millelegi, siis ma tegelikult ei tee aega mitte millekski muuks. Ja mu mõte on kinni selles. Ehk siis ma ei laseks inimesi ligi. Pühendunud tööle. Täpselt. Ma oleks nagu tööloom. Ehk siis ma arvan, et mina ei leiaks, aga ma tean, et mu elukaaslane kindlasti leiaks kellegi. Ja siis ma oleks väga kurb. Ja. Nii et praegu sa ei võtaks ma ei võtaks praegu sellist vastu. Sest elu on näidanud, et iga unistus saab ükskord läbi või iga illusioon saab ükskord läbi. Ühesõnaga, lähme edasi. Nii. Okei. Kas ma võtan siia vahel midagi muud, siin on lihtsalt sõpruse teemad tulid järjest, ma küsisin nagu ma võtan järjest? Okei. Mis oleks, kui sa avastaksid, et su lähedane sõber või sõbranna varjab sinu eest suurt saladust,
kuidas sa reageeriksid? Väga oleneb, kas see saladus puudutab meie sõprust või see on midagi tema elus, mis otseselt nagu ei puuduta mind või seda meie sõprust. Kui see puudutab meie sõprust, siis ma väga oleneb, mis see on. Et ma ei tea, kui see on nagu minu otsene reetmine olnud või minu mingisuguse saladuse edasi rääkimine või midagi sinna kanti, siis kindlasti oleks üks suur vestlus. Ikka üritaks aru saada, et mis viis sinnamaani, et me siin nüüd istume ja sellest räägime. Miks otsustasid siis kas mingit saladust rääkida või reeta mind? Et mind ikkagi huvitaks siis see, nagu see teise inimese pool. Aga kaldun arvama, et sellel ei oleks nagu ühtegi põhjendust, mis paneks mind, ma ei tea, uuesti usaldama seda inimest ikkagi või mis nagu neutraliseeriks minu jaoks selle ära. Ehk siis kaldun arvama, et seal see sõprus lõppeks või jätkuks väga pinnapealselt. Aga siis ka ma ei tea, kui kaua selline sõprus nagu ka jätkub. Kui see on nüüd mingi mitte meie sõprusega seotud saladus, siis jällegi kindlasti nagu esimene küsimus on nagu see, et miks sa otsustasid seda saladuses, et nagu miks sa ei rääkinud mulle, et kas mis hirmud või mis sellega nagu, mis seal on case. Ja vastavalt siis sellele, mis ta sellele vastab, tuleks sealt nagu edasi vaadata ja proovida jõuda sinna, et edaspidi sõbral ei oleks siis seda tunnet, et ta ei saa rääkida. Loodetavasti, kui see on võimalik. Midagi sellist. Väga siuke ümmargune, sest et meil ei ole konkreetset... Meil ei ole mingid, ta ei andnud ka mulle mingeid näiteid, selle mingid for example this või this or that. Nagu... Aga ma loodan, et ma vastasin selle ära. Ma arvan, et jah. Võime rahule jääda selle vastusega. Okei. Mis oleks, kui sa saaksid elada luksuslikku elu ilma kunagi töötamata, aga sa ei saaks ise kunagi midagi ka siis saavutada? Kas sa valiksid selle mugavuse või töötaksid enda edu nimel? Kas ma saan lõpuks edukaks, kui ma töötan selle nimel, huvitav? See on lahtine. Seda siin kindlust, garantiid ei ole. See on selles mõttes huvitav küsimus, et ilmselt see paneb siis paika, et aga mille nimel sa üldse töötad? Mis su eesmärk on? Kas sa töötad ainult raha nimel või sa töötad eesmärkide nimel? Kui ma töötaks ainult raha nimel, siis ma ütleksin, et ma valin lihtsalt selle mugav elu, sest see on nagu predominantly, mida ma üritan ju saavutada. Aga ma tean ennast ja minu põhilause kõigil on alati, et I'm not doing this for money. Nagu ma ei tee seda raha pärast. Et praeguses eluhetkes näiteks mind raha ei motiveeri enam asju tegema, nagu see ei ole minu number 1 motivaator. Ja selle puhul ma ütleksin, et ma ilmselt valiksin selle tee, et ma üritan ise saavutada ikkagi mingeid nagu eesmärke oma elus, mis iganes mul siis need pandud on endale. Et muidugi ma tahaks nagu loota, et kui ma nii-öelda teen tööd nende nimel, siis ma ikkagi saavutan ka selle, et ma saan ikkagi seda mugavat elu endale lubada üks hetk. Aga ainult elada seda mugavat elu. Ilma, et sa saaksid töötada. Ja et saavutada midagi. Ja, see tundub nagu päris. Et siis tegelikult see tõstatabki üldse selle küsimuse, et mille nimel me üldse elame. Jah. Et tegelikult... Ja mille nimel me töötame? 2 küsimust. Siukesed huvitavad vestlused on mul kunagi olnud ühe inimesega, kes oli väga rikas ja ei pidanud oma elus enam mitte kunagi töötama. Ja siis mul lihtsalt tekkiski nagu nii palju küsimusi tegelikult. Ei, aga ma täiega nõustuks seda. Ma olen endale mõelnud, et kui ma oleks üks hetk hästi rikas, siis ma ilmselt midagi tahaks ikka teha, mingi hea tegevusega tegeleda. Aga kui ta ütleb mulle, et ma ei saa midagi saavutada, siis ma ei saa ju tegeleda ka selle hea tegevusega. Või saan? Ma ei tea.
ma lihtsalt võtan sõna-sõnalt, et aga sa ei saa saavutada midagi. No kuigi heategevuslik tegevus, see vist ei ole saavutus. Kui sa annad ära mingi raha kuskile organisatsioonile näiteks, see vist ei ole saavutus. Noh, siis ma valiks ju selle mugavat elu. Ja kui oleks see, et ma ikkagi võin oma hobidega tegeleda, no siis ma võib-olla valiks ka selle mugav elu. Sest et Jah, et ütleme, et näiteks sa tegeled, su hobi on bachata, sa tegeled sellega edasi, aga sa ei võta raha kunagi selle eest. Noh, või siis ma teen seda podcasti siin ja ma lihtsalt ei eeldagi, et see kunagi mulle raha sisse toob, ma lihtsalt teen seda, sest et ma ei peagi raha eest seda tegema. Saavutamine, ütleme, et me teeme seda podcasti, saame näiteks aasta podcasti auhinnad, kas see on siis saavutamine ja siis tegelikult siis see ei lähe seda teha. Jah. See on nagu nii palju, aga nagu palju küsimusi. Jah. Et üks canceldab teise ja siis ma nagu, aga siis ma ju valiks selle, aga siis ma ju valiks hoopis selle teise nagu. Jah. Ühesõnaga, kui see on ikkagi niimoodi, et podcast oleks see, et me teeme seda, aga me ei saavuta midagi, tead, võib-olla siis ikka poleks vahet. Ma teen, mulle meeldib. Ja ma ei ootagi, me ju tahame saavutada ka selle tõttu, et me tahame, et see oleks nagu üks viis, kuidas me sissetulekut ju teenime. Et meil on see missioonitunnetus, aga nagu kui me saame selle missioonitunnetuse kõrvale ka palka, noh siis amazing ju. Nii et nagu järgmine kord peame täpsustama neid asju nagu what if in that what if situation. Okei. Aga ma võtan siis vahepeale äkki selle utoopilise asja. Inspiratsioon sellele küsimusele tegelikult tuli ühest filmist. Nonii. Ja, see on Adam Sandleri film, muide. Sest nagu kõige... Sa võid kujutada, mõtta, mis sealt võib tulla? Tegelikult ei kujuta, aga okei. Okei. Oletame, et sul on nii-öelda siis maagiline pult. Nagu telekapult. Nii. Millega saaksid elu tagasi kerida, edasi kerida või pausile panna? Nii. Kuidas sa seda kasutaksid? Kas ma saan seda kogu aeg kasutada? Kogu aeg, sul on see pult kogu aeg olemas. Kogu aeg on olemas, vaba voli kasutada. Issand jumal. Seal filmis oli ka. Siuke film on siis olemas. Siuke film on, kus tal oli pult, kus ta nagu saigi elu panna pausile või siis kerida või mis iganes. Nii, ütleme. Mingites hetkedes see paus tuleks kindlasti väga kasuks. Eriti need hetked, kus ma ei tea, mida öelda. Mingi tüli keskel, panen pausile, mõtlen hästi rahulikult läbi. Või siis mõtlen mingi väga hea comebacki on ju. Ja siis panen edasi ja siis saan ilusti vastata. Sest et minul on tihtipeale see, et kui on mingi päriselt siuke ebamugav olukord, siis pea on täiesti tühi. Midagi ma öelda ei oska. Nii, sedasi ma kasutaks seda pausi. Kindlasti pausi kasutamiseks on veel võimalusi. Nii. Kas ma keriks edasi? Seal filmis näiteks ta keris edasi oligi, et nagu naine karjus ta peale vist, siis ta keris selle edasi. Ahaa. Et ta ei peaks seda nagu läbi elama. Jah, täpselt. Okei. Aga siis ma keriks oma elus kõik ebamugavad asja. Aga kuidas ma tean siis, mis ma selles hetkes nagu ütlen või olen? Et kas ma ikkagi nagu käitun normaalselt või nagu, et ma ei tea, ma ei kujuta ette. Ma ei tea, kas sa istud seal lihtsalt nagu mingi? Sest, et ma keriks edasi ebamugavad olukorrad ainult näiteks, lihtsalt suvaline näide. Ma küll ei ole ühelegi töövestlusele minemas, aga näiteks töövestlus hästi süke, pigem ikkagi tekitab ärevust sisse, on ju süke olukord. Selle ma tahaks edasi kerida, aga ma keriks selle edasi ainult siis, kui ma teaks, et ma seal vestlusele annan endast parima, nii nagu ma nagu päris elus annakski, on ju. Ja siis on see, et kas ma siis tahan nagu, aga kui ma kerin edasi, ma saan tagasi tulla või? Seda ma ei tea. Et ma mõtlen, et kas ma saan nii, et ma vaatan tulevikku ja siis lähed tagasi. Ilmselt siis ju saab, on ju, et kui ma nagu filmi saame kerida edasi-tagasi, on ju. Ma mõtle, kerid edasi ja näed, et kõik läheb täiesti perse. Nüüd on see kõige suurem küsimus. Aga sa ei tea, mis seal vahel juhtub. Jah, aga äkki siis ma mõtlen seda, et ma hakkan tegema kõiki otsuseid teistmoodi, kui ma muidu teeks, aga siis äkki see viibki mind sinna.
aga eks ma siis proovikski läbi, ega siis ma saan ju läbi proovida asju. Et ma arvan küll, et ma vaataks tulevikku. No kui mul niisugune võimalus on, no come on, eriti mingite raskete otsuste juures. Ikka keriks edasi, vaataks. Võib-olla ma siis katsetaks alguses mingite lihtsamate asjadega seda, just seda teooriat, et kas kui ma kerin edasi ja nüüd teen just kui nagu teistsuguse valiku, kas siis lähebki teistmoodi kui see, mis ma seal nägin või lähebki siis niimoodi. Ja siis sellest olenevalt ma peaks nagu edasi mõtlema. Tagasi, ma arvan, keriks ka, tegelikult oleks ju nii äge, kas ma saan ainult enda elu piires tagasi kerida? Jah, ma oletaks. Nii äge oleks tegelikult enda vanemaid näha, kui nad minu said. Et nagu mina siis beebina. Et elu oli siis väga teistmoodi ja nemad olid siis väga teistmoodi, nii et ma tahaksin seda näha. Aga kas ma näen nagu kõike läbi enda pilgu või et näiteks ma tahaks näha, kuidas mu vend sündis, aga ma ei olnud seal haiglas päris elus. Seda ma ei tea. Ma nii kaugele ei mõelnud, siin ei olnud kirjas ka nagu neid täpsustavaid asju. No et võib-olla ma tahaks näha, kuidas mu vennad ja õde sündisid. Ma ei tea küll, kas ma tahaks, võib-olla tahaks. tea. Ja kindlasti on minevikust mingisuguseid ilusaid hetki, kuhu tahaks tagasi minna. Nii et sellega saaks igatahes kindlasti nalja. Ja. Tead, aga ma ütleks, et võtame viimase, sest et on aeg otsad kokku tõmmata. Okay. Mis oleks, kui sa saaksid iga päev ärgata täiesti uue inimese kehas ja elus, elades iga päev erinevat elu? Kas sa naudiksid seda pidevat muutust või igatseksid stabiilsust? Ei, ma arvan, ma igatseks stabiilsust, aga samas ma hakkasin just mõtlema, et ma ei arvanud, et siuke lõpp tuleb sellele. Aga nagu ma täiega hüppaks mingi Kardashianite kehasse. Jaa. Ma oleks nagu mingi Kris Jenner olla nagu või Kim Kardashian nagu, ja ükskord mingi Kylie, võib-olla nende laps. Nagu, et olla mingi Stormi või keegi. Ja siis võib-olla prooviks, ma ikkagi tahaks proovida, mis tunne siis mees on olla. Võib-olla see oleks mingi Justin Bieber või midagi. I don't know nagu. Trump ja. No ei tea, kas ma tema keha tegelikult tahan näha paljana nagu. Jah. Aga ma mõtlen seda, et kui ma pean kogu aeg harjuma ümber nagu nende inimestega. Kas ma siis kelle mõistusega ma siis lõpuks olen? Ma arvan ikka enda omaga. Päris ohtlik tegelikult võib ka olla. Ma võin midagi täiesti lappe keerata. Ja mingi identiteedikriis võib lõpuks tekkida, ma arvan. No absoluutselt, kes sa tegelikult üldse oled. Ja aga sa saaksid maailmas tegelikult päris palju asju muuta. Saaks. Sa võiksid ju Putin olla näiteks üks päev. Jah, ja siis sa ütled üks päev lihtsalt mingi, et tõmbame kokku. Et tegelikult sellega saab väga palju ära teha. Aga kes oleks kõige põnevam inimene, kes olla? Kõige põnevam inimene, kes olla? Ma ei tea, neid on lihtsalt nii palju minu arust. Hästi palju. Ma tahaks korraks, aga samas, kui ma olen oma mõistusega, ma mõtlesin, et ma tahaks korraks olla mingi hull inimene. Ei, aga sa oled oma mõistusega. Aga samas siis sa võid minna, et oled hullumajas kuskil välismaal ja siis näed, mis elu seal nagu on, sest et sa elad tema elu ikkagi, kuigi sa ise oled oma mõistuse juures. Aga see tundub veel õudsam nagu. Ma ei tea tegelikult kas ma seda tahaks. Aga kas mul on ligipääs selle inimese nagu teadmistele või? Seal ei ole jälle täpsustatud seda. Jah. Sest mõtle, kui sa saaksid koguda kõikide nende inimeste teadmisi. Ma ei tea, kas sul siis järgmine päev need oleks või noh. Seal on nii palju küsimusi. Aga põnev see oleks, aga ma ei teeks seda, kui tõesti jah. Kui sa ei saa tagasi enda kehasse. Jah, siis ei viitsiks. Aga kui niimoodi, et mul vahepeal on võimalus. Muidugi. Hüppaks lihtsalt juba homme, hüppaks Putini kehasse, oleks nagu mingi läbi. Kindlalt. Igal juhul minu arust päris äge mäng. Siin on ju nii palju võimalusi, mida veel küsida ja mõelda, nii et seda võib siin teinegi kord teha ja teie ka kodus. Ja pluss meil on ju üldse, muidu me mõtleme küll, meil on elus väga palju neid what if momente. Nagu täiesti päriselus, tavaelus ongi, mis siis, kui ma ikkagi oleksin valinud selle mehe selle asemel või mis siis, kui ma oleks ülikooli läinud selle asemel, mis ma õppisin või jah. Nii et jah, see paneb mäng jah, niimoodi spekuleerida ja mitte tunda nagu seda survet päriselus. Ja.
aga aitäh, et kuulasid ja kuuleme, näeme järgmises episoodis. Tšau!